Assalamu alaikum. Aijja bout din baade Amerikar pagla presidentor babote ekkán news mottú hoito mone hoór, ziyán Meir 29 tarikká óiye, Iranor ekkán namonzuri do ze honó ekkán mamala itarar bútore óito saile yiánor ekkána noóddiya, yiánor mazé main reason óiye de Iranor moksód óiye de ki, Libanonor mazé hámla gora bondó goron, Gaza, Palestine, inor mazé bairor decóttu maincór hána finar crisis ókkol soler, inore open gorí don, kúli don, ar goli faron. Tóile yar baade zin Arob decór mazé giya ókkole, Israel ókkole marer, giya gorer, inore bondó goron. Tóile inore bondó goitté sabi óilde hon Amerika. Tóile yián óilde main target ó. Trump e ceasefire goríbo háit dinolla en hoiyóre báfa sinta goijjíl, hoó bola goijjíl. Irane ibáre reject gorí diye. Reject kiyólla gorí diye de? Trump or zedún hodún demand asé, demand in óilde hodún bekar demand. Inor mazé Trump e Irane nuclear weapon banai no faribó, power endilla hé dóronor hátiyar zin asé hín rakí no faribó, muúmikká banai no faribó, ekkán. Ar ekkán óiye de, taraturittún taraturi Strait of Hormuz kúli diya foribó. Kúli dibo de, lekin héçe ehón zin hodún tolottú bong tong hodún garai raikké, mane mine bong hodún di raikké, hín no táka foribó, mane kúli diba de. In óilde US or, Amerikar pagla Donald Trump or giya ó, demand ó. Hér baade uranium zibá asé, mane uranium, enriched uranium zibá asé Iranor, zinor dara bodda bodda hátiyar ókkol, endilla bom ókkol toiyar goré de uranium zibá asé, ibár control yián Amerikaye saá de ki hítarar átot zon, otóba hítarar átot zaile híbare mariyóre fúçaiyóre dóngco gorí felon. Yián óilde Amerikar Donald Trump or demand accíl. Lekin yiánore Iranor foreign minister e mamla zin hodún demand goijjé, yiánore reject gorí diye, añára hé dóronor héndilla ceasefire, hé dóronor ceasefire añára no goijjúm. In óilde hodún bakwas, en hoiyóre hoi di felaiyé. Eçe ceasefire or babote hotábattir soler, untu Israele Iranor mazé, Libanonor mazé hámla gorer. Yiánor mazé mogor Israelor moksód óiye de ki, itara ceasefire goille Iran loi de US loiyóre ceasefire goille Israelor moksód óiye de ki yiánor mazé Libanonore no golon, Libanonore no anon. Ene, yián óilde mani Israele ódode Libanonore marat táki fare fán, mari fare fán, Hizbullar bada di di, Hizbullar bada di di, Hizbullaye Iranore support gorer en hoiyóre mari fare fán, terrorist buli hoi mari fare fán, hámla gorí fare fán, yián óilde Israelor moksód. Étolla buliyóre agreement, ceasefire, furassak ói no fare de. Trump e uggwá boitók goijjíl de, boitókor mazé, zibár mazé ceasefire goríbo, demand ókkol goríbo, ene kissú kanun kaida ókkol hoibo. E boitók goijjíl de ibár mazé Trump e hoódde ki, añí zibá uggwá ceasefire goijjúm Iran loiyóre, híbar mazé añí endilla gorí no goijjúm, zendilla gorí niki giya goijjíl, Barack Obama ye goijjíl, endilla gorí no goijjúm, ettór mozbut gorí goijjúm, en goitto saádde. Te híyar president giri, yar zeén ekkán giya accíl, yar gán ya, mogor ehónor zibá new generation Iranore lead goródde asé, ítara ehóno agor Obamar time or mazé accíl, ítara dhoilla no, yián Trump ottún forai giyé goi dibo hás gorí. Te acá gorir, fol hodin hín fol táki zaiboi, asu hasu hodin asu hasu táki zaiboi, Muslim hater ókkol Muslim hater táki zaiboi goi, kourolla zeton suabotot táke hetokkon Donald Trump or dhoilla. Acá gorir añár hotá buzí faijjó, kuñror lesor uzu goríbolla kucíc goillé, ódode nela felaile behoó zaiboi goi. Assalamu alaikum.